Ta' kodhu ollèna ngèco', ghi. Ta' kodhu ollèna ngèco'. Ghâlânon, mon aotang 1 juta, kodhu majâr 1.100.000. Nasè' ghuring bâddhâi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bang Mekar. Cocok, yâ, ko'. Sè ngoca' cocok jâ nasabah jâ. Guket seminggu sèket. Ma' tao, jâ' ghulâ nasabah kèya. Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Ho, pada diriku. Mangkana bâdâ lagu, "Jadi petani, jadilah petani yang takwa." Sè jadi pedagang, jadilah pedagang yang takwa. Kan bâdâ lagu lagi. Jadi apapun, jadilah apapun yang selalu bertakwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Imam Hasyim. Beliau selaku Wakil Bupati Sumenep yang insyaallah dhâggi' beliau bhâkal hadir è ka'dinto tempat molang kaulâ ajunan. Ajunan sè molja Kiai Haji Humaidi Hasbullah. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hamid Ali Munir. Bân sadhâjâ para rabu, ajunan para alim, para ulama, dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Utamanya keluarga besar dari Yayasan Nurul Huda, èngghi ka'dinto Kiai Sirajuddin, ajunan Kiai Asmawi, ajunan Kiai Haji Abdul Rasyid, bân sadhâjâ jajaran Majelis Masyayikh, jhughân jajaran Dewan Muallim, Al-Asatidz wal Asatidzat, Yayasan Nurul Huda, bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân jajaran tokoh masyarakat, utamanya Bapak Agus Pandi selaku Kepala Desa Ambunten Bârâ', beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat apel otabâ carèk sè hadir tanpa terkecuali, secara khusus sè nyeppowè Durbughân. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, kaulâ bân ajunan ka'dinto, insyaallah, dâlem kabâdâ'ân ènilai molja sareng ajunan Allah è malem mangkèn kalabân hadir ka majlis dzikir. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân samangkèn ètakdir apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ mandhâr parpangghiyân kadhi malem mangkèn nèka bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sadhâjâ èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bân ajunan salaku orèng seppo, artèna orèng seppo kowa orèng sè ampon ngaghungè pottra. Ka'dinto kodhu ngaghungè target bân tojjhuwân, para rabu. Manabi kaulâ bân ajunan orèng seppo ka'dinto ta' ngaghungè target bân tojjhuwân dâ' ka na' poto, maka kaulâ bân ajunan ta' kèra dâpa' dâ' ka hasèl, sè hasèl ka'dinto bhâkal maontong dâ' kaulâ ajunan. Alako ponapa'a saos, ka'dinto sè partama sè kodhu èbahas ka'dinto tojjhuwân kaulâ bân ajunan sè èkaterro nèka ponapa? Ghâlânon, mè' abhâsa pottra, orèng abângon langghâr, orèng abângon roma, ka'dinto ma'lè hasèl ka'dinto bisa adhâddhiyâghi kamanfaatan, molaè ghi' ta' aghâbây, para rabu, roma nèka ampon bâdâ tojjhuwân kaulâ bân ajunan. Dhâddhi, mon aghâbâyâ roma, kaulâ bân ajunan tojjhuwânna roma nèka sèttong lantai napa duwâ' lantai napa tello' lantai. Nèka kodhu dhi-adâ' ampon ètantowaghi. Apa-napa sabâb? Karna kondisi mangkèn è awwal nèka bhâkal nantowaghi dhâggi' è akhèr, para rabu. Kaulâ bân ajunan aghâbây roma, sè pentèng la aghâbây, sè pentèng la manjheng. Ta' tao jhâ' tingkat sèttong, tingkat duwâ', tingkat tello'. La aghâbây pon, sè pentèng la manjheng. Saamponna roma manjheng, pas terro tingkatta tello', ngoddhi eddhâng, mon ta' ghujur ghi'. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon andi' planning bahasanya, kalau sudah mempunyai kerangka, mon ampon mempunyai visi dan misi, mon dhâbuna Kè Musleh ètambâi visi polè. Nèka dâri awwal, tang roma arè tingkatta tello'. Maka mon tingkatta tello' dâri awwal, saten-bhunten kaulâ bân ajunan, cakar ayamma èparajâ'ân, bessèna èparajâ'ân, cakar ayamma èpadâlem. Mas'ala kèng dhâggi' lo' dhâddhi tingkat tello', tingkat duwâ', sè pentèng dhi-adâ' pondasi ampon kowat, para rabu, ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân maontong ta' marogi, karna sajân kowat ka romana. Ompama mampu èterrossaghi ka attas, buh, sajân saè nèka jhâ' rèng andi' bâbâ ampon kowat. Cang sè è bâbâ, mè' ngonjhâng jiyâ mon karo abhâsa bângonan kana'. Kaulâ bânnè abhâsa roma. Kaulâ abhâsa ana', kaulâ bân ajunan nèka lho. Ka pottrana kodhu andi' tojjhuwân. Pottrana ajunan sè èpasakola nè ma'lè dhâddhi napa pottrana sampèyan? Torè kaulâ atanya'a ka embuk nèka lho. Oi, halo. Halo. Sampèyan pottrana èpasakola kanto? Anapa pottrana sampèyan mè' èpasakola? Iyâ, èngghi. Èngghi, sapa sè nyoro manca'? Maksoddhâ pottrana sampèyan mè' èpanyarè èlmo nèka kèng lè dâ' remma sanèka lho. Lè pènter. Pan pènter bakal ngakalè sè bhughângan. Kan sanèka. Terro kadhâng, arapa mè' sakola? Iyâ, pa ta' sakola jhâ' laghi na'-kana' èdin lè asakola. Polana tatangghâ sakola, la pas sakola sanèka. Dhâddhi kaulâ bân ajunan terro kadhâng sè èkalako padâ bân orèng. Sementara kaulâ bân ajunan ta' ngaghungè tojjhuwân, maka mon ta' andi' tojjhuwân dâri awwal, para rabu, adâ' hasèl sè èkollè dhâggi' salastarèna. Apa napa? Dhi-adâ' adâ' tojjhuwânna kaulâ bân ajunan. Ajhâlân ka bârâ'. Dâmma'a, iyâ kèng la ajhâlân, polana orèng la ajhâlân kabbhi. Sè anèyat dâpa' ka Mekkah, sampèyan dâpa' ka Mekkasân. Dhâddhi kaulâ bân ajunan kodhu andi' target molaè mangkèn. Tang ana' mè' asakola arapa? Lè dâ' remma. Tang ana' mè' ngajhi kèng lè dâ' remma. Hadirin, dhân kaulâ mangkèn madâpa'a dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an. Nabbhi bân Rasul nèka lambâ' arebbhâ ka ana' nèka napa? Bân ka'dinto sè èconto'aghi Allah dâlem Al-Qur'an. Apa tujuan para nabi dan para rasul? Ana'a nèka bi' para nabbhi, para rasul nèka terro dhâddhiyâ ana' poto sè dâ' remma. Nèka bi' Allah ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an yang secara tidak langsung ka'dinto molang dâ' kaulâ ajunan. Sè partama, perhatikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala acarèta bagaimana Nabi Yakub. Allah adhâbu sanèka, "أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له." Nah, iyâ, pon. "ونحن له مسلمون." Shadaqallahul azim. "أم كنتم شهداء," apakah kalian menyaksikan? "إذ حضر يعقوب الموت," ketika Nabi Yakub itu menjelang dalam keadaan wafat. Nabi Yakub nèka sèttong bâkto para rabu, sesuai pernyataan yang ditulis oleh Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Nabi Yakub nèka toman èpatabâri, toman ècabisi bi' malaèkat maot. Dhâddhi lambâ' para nabbhi, para rasul nèka para rabu biyasa ècabisi bi' malaèkat. Mon kaulâ bân sampèyan sakalè bâdâ makhluk halus sè entar nèka ap-sa'ap. Ètanya'aghi bi' Nabi Yakub, "Malaèkat, sampèyan entar kanto nèka napa nyabudhâ nyabâ ghulâ? Napa sampèyan nèka kèng aziarah biyasa?" Ca'èpon malaèkat maot, "Bhunten, dhân ghulâ nèka kèng aziarah dâ' ka ajunan." "Oh, sakalangkong mon sanèka. Anu ghi, ghu'-lagghu' mon sampèyan nèka nyabudhâ nyabâ, kabâlâ ghâllu, jhâ' kor-mokor dâteng nyabut sampèyan." "Oh, siap." Saamponna abit-abit para rabu, malaèkat maot ka'dinto pas ro-moro rabu. Saamponna rabu, ca'èpon malaèkat, ca'èpon Nabi Yakub, "Sampèyan kèng ngalèlèng polè kanto mangkèn ghi ziarah?" "Bhunten." "Anu napa?" "Nabu'â nyabâna sampèyan." "Bâh, lambâ' kan parjhânjhiyân mon nabu'â nyabâ kabâlâ ghâllu, sampèyan ghi' ta' la ngabâlâ mala nabu'â nyabâ." Èpakowat dhâbuna malaèkat maot, "Enten la bâdâ parèngadhân ka sampèyan, la bâdâ soraddhâ kèng bi' sampèyan lo' èka'-bukka' soraddhâ." "Napa soraddhâ sè èkèrèmmaghi?" "Lho, lambâ' kan obung sampèyan celleng, mangkèn kan obâ potè." Nèka ca'èpon malaèkat maot. "Lho, lambâ' kan sampèyan ghighina kan ghenna', mangkèn kan karè tello'. Lho, lambâ' sampèyan kolè'na tennyeng, mangkèn kan la kèro'. Bâ lambâ' sampèyan mon sowara kandhâ kan tennyeng. Èngghi? Èngghi kan? Lho, mangkèn kan la obâ." Bapak Ibu hadirin. Kan obâ sanèka mon seppo kan? Coba sampèyan mon andi' emba' tanya'aghi, "Bah, kakè jâ lahir taon bârâmpa, Bah?" "Taon adâ' tangghâlla. Kèng engko' jâ nyapo'o jâ nabu du kalè." Pora la. Pora la. Kan sanèka kan adâ' tangghâlla kan? Mon zaman lambâ'. Ta' osa zaman lambâ', ghulâ bhâi. Tanggal lahirnya Kholil Yasin nèka sampè' mangkèn adâ' rèng tao. Mè' orèng sè tao. Jâ' makè ghulâ dhibi' ta' tao. Jâ' ghulâ ketika atanya ka rèng seppo lakè', "Pa', ghulâ nèka sè lahir, nèka tanggal lahirra bârâmpa?" Pas èjâwâb, "Kakè jâ, Cong, lahir malem Salasa Pon, tangghâl 21 bulân Jin Mèraè." Pas ètolès dâ' remma ka ijazah mon dâ' iyâ. Nama, Kholil Yasin. Tempat tanggal lahir, Bangkalan. Salasa Pon, tangghâl 21 bulân Jin Mèra. Lo' ètangghâ' bi' kaka mon sanèka. La parèksanè ka kalèbunna ghu ollè mon ètolès sanèka. Dhâddhi ghulâ nèka data sè bâdâ nèka data palsu. Mè' palsu. Ta' onèng, rèng seppo nèka ta' onèng. Maklum jâ' la zaman kona. Kèng enten ghulâ ghi' lo' cè' towana. Ghulâ nèka diperkirakan lahir pada tahun 88. 1988. Ma' èpangghi, roma è compo' nèka, romana emba nèka bâdâ tangghâlla, 1988. Lha nèka ca'èpon dhân ghulâ dâlem kabâdâ'ân èkandhungnga rèng seppo. Dhâddhi rèng seppo dhân ghulâ ngandhung, roma nèka èghâbây. Dhâddhi kemungkinan dhân ghulâ lahir taon 88 otabâ 89. Dhâddhi dhân ghulâ mangkèn nèka diperkirakan omor sekitar 17 taon. Arapa mè' akopa'? Sènga' èkabin bi' ko' apa? Bârâmpa? Sèra sè adhâbu 58 ghi' bhuru. Torè maju, torè, oddhiyaghi. Akèkèt, mon ko' kala, engko' 58 omorra. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong ghulâ è attas, Kèyaè. Ta' langkong, sapora, sapora ghulâ è attas. Ta' langkong. Ghulâ pangajiân mon èberri' korsè nèka ghulâ toju', Kèyaè. Karna ghulâ sadar, sè èberri' korsè ghulâ nè bânnè kèng polana molja, kèng polana kènè'. Dhâddhi kèng èonjhuk tako' è budi ta' ngatèla'. Mangkana ghulâ toju'. Èngghi, ngartè ghulâ paham. Mè' ta' manjheng bhâi. Ghulâ mon manjheng abit ta' kowat, Kèyaè. Toman kecelakaan taon 2004 ghulâ. Dhâddhi manjheng abit ghulâ ta' kowat. Iyâ toju' mon terlalu abit ghulâ ta' kowat. Kèng mon napang. Bâh, maksod sè ngapa pentong sakalè bi' ko' kakè, yu. Foto pa' karè ngapa durbugan rèya? Wah, iko. Lengkil. Wah. Nèkènè jhâ' ghellâ' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Nabi Yakub itu apa kata Allah? "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal maut?" Apakah kalian tahu, menyaksikan bagaimana ketika Nabi Yakub dalam keadaan sakaratul maut? "Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di." Ketika Nabi Yakub nèka wafat, ketika Nabi Yakub nèka sèdhâ para rabu, pottrana èpanggil bi' Nabi Yakub, "Cong, he, tang ana', engko' rè matèyan satèya, engko' rè matèyan. Ma ta'buduna min ba'di." Mon engko' matè, kakè nyembhâ sapa, Cong? Mon sèngko' abâli ka Allah, kakè ta' èjâgâ bi' engko'. "Ma ta'buduna min ba'di." Kakè nyembhâ sapa mon engko' tadâ'? Satèya engko' ghi' ajâgâ kakè bâdâ engko'. Mon kakè lako jhubâ' bi' engko' èpaloros. Mon kakè lako sala bi' engko' èpaènga'. Engko' matèya satèya. Mon engko' tadâ' ghu'-lagghu', sapa sè èsembhâ'â kakè? "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun." Dân ghulâ nyembhâ'â Pangèranna ajunan, jhughân Pangèranna rèng seppona ajunan. Bân dân ghulâ nèka tamaso' orèng Islam. Para rabu, sabellum rèng seppo sèdhâ sè èsiyappaghi na' poto-na' poto nèka tako'a ka Allah marèna pabhunten. Ghâlânon, anapa ghulâ mè' bâdâ pa' sanèka? È Bhângkalan mangkèn, Ka', mon bâdâ rèng seppo nèka sèdhâ'â. Nèka sè èbahas bânnè mas'ala engko' mon matè kakè bâ' pagghuna bhâghus, bâ' pagghuna ibâdâ. Bânnè, bânnè ma ta'buduna min ba'di. Kakè nyembhâ apa mon engko' tadâ', tapè ma ta'kuluna min ba'di. Cong, mon engko' matè ngakan apa kakè ghu'-lagghu'? Dhunnya sè èpèkkèr kadâ'. Ghâlânon, mon è Bhângkalan para rabu, kapan matèya, pas èolok na'-ana' rowa. Su, Mo, è dimma kakè, dâ? È dimma, Mat? Nè, bâdâ apa, Bu? Arè kana omor la ètemmo, yâ. Èdingngaghi ghâllu. Wahahaha, èko. È Bhângkalan. Omor la ètemmo, na'. Engko' la kè'-sakè'en. Ko' kèng matoro' arèya rè, na', iyâ. Lokè'an sè bâ-bâbâ jhâ' mat jhuwa. La sè bâdâ bhâkona jhuwa, ajhâ' ngessu. La roma rè bi' ko' èbâghiyâ ka mistèya sè dâ'-ngodâ'ân, yâ. La èghâbây pamolèyan. La sè du lokè' sè bârâ'âng langghâr jhuwa, ajhâ' bâghi ka mat polana ta' andi' ana', iyâ, iyâ. Nèka è Bhângkalan, kèra-kèra mon è kanto padâ, bân? Padâ, ghi. Dhâddhi sè èbahas. Dhâddhi sè èpèkkèr kadâ', sè èbahas kadâ', para rabu. Tako' kapan matè, tako' pas na' poton, tako' ta' andi' dhunnya, dhunnya sè èbahas kadâ'. Nèka è Bhângkalan, mon è Durbughân ghulâ ta' ngoca'a polana sara'an. Aja, potongan rèya, yu, jân. Ada potongan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Nèka pendapat pribadi nèka. Nèka pendapat dân ghulâ, bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'a ka ajunan. Ajunan ngèrèng, ghi kaator, ya atorè. Ta' ngèrèng, ghi ta' ponapa. Jhâ' kèng pendapat pribadi nèka. Kan biyasana orèng nè mon sèdhâ, biyasana tana kan èbâghi kan, ghi. Arè dhing kakè su, arè dhing emmat, arè dhing emmo rèya, arè dhing ngedda. Nah, rèya rè. Arè tana arè jhâ' li-ghuli, rè arè rabâddhâ engko' mon matè ghu'-lagghu'. Biyasana bâdâ sanèka ghi. Arè jhâ' li-ghuli, rabâddhâ engko' pan matè, rè. Kapan sèdhâ para rabu, marè ètahlili pèttong arè pèttong malem, ngoca' tarètan sè wa'-towa'an. Sènga' tana sè bun tèmor jhu sènga' jhâ' li-ghuli. È dinna' rèng ko' wa'-towa'an sènga' jhâ' wa-matowa mon sè laèn. Nyambi nalèng. Iyâ, mon karo wa'-towa'an, Ka', jhâ' cangeppa' lambâ' ajhâ' rabâddhâ sè matè, jhâ' engko' abi' 70 pèssè. Maghi kakè wa'-towa'an, jhâ' engko' sabiaya eppa' sè matè, jhâ' dhisèttonga pèttong abi' 70. Nyambi sè dâng-odhân polè. Jhâ' nya'-bânnya' colo', kakè makè makalowar pèssè 70, kakè ta' noro' ngèlaè, sè sakè' jiyâ 7 bulân, engko' sè ngèlaè, sè nolèng, sè ngabârâ. Dhâddhi tor kadhâng para rabu rèng seppo nèka sèdhâ, na' poto na' tokar marghâna tana salokè' nèka. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Bânnya' kadhâddhiyân nèka. Bânnya'. Dhâddhi, marghâna tana salokè' nèka pas atokar sè na' potowan kabbhi para rabu. Marghâna tana nèka cang sèttongan, dhingettonga, cang ngettonga, pan èbâghi atokar polè. Polana sèttongnga èbâghi ta' semma' ka jhâlân, ta' andi' mè' ta' semma' ka jhâlân. Jhâ' togghul padâ tana, jhâ' dhing kolo' semma' ka jhâlân, kakè semma' ka jhâlân. Sè semma' ka jhâlân ngala' sè dhiddhi'ân. Mon sè semma' ka lèkè ngala' sè bânnya'an. Iyâ ta' bisa jhâ' straight. Adâ' abungbâng para rabu. Mangkana, ta' langkong. Para rabu rèng seppo sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mon ajunan ngaghungè tana bâk lèbâr bâk bânnya' kennengngan, rèng seppo ajunan ka'dinto pottrana lako seppo sadhâjâ. Tana nèka sampèyan ta' osa ghi' malaèn untuk rabât panjhennengngan sèdhâ. Panjhennengngan ta' kèra ta' èrabâdhi bi' na' potona. Dâ' remma sè langkong saè, ca'èpon dhân ghulâ. Tana nèka la hibâ'aghi kabbhi ka pottrana, sampèyan ta' osa ngako tana la. Dhâddhi pon ghi' bârâs empèyan, tana nèka pamarè. Dhâddhi ketika ajunan nèka sèdhâ, na' poto marèna sampèyan ta' kèra abahas masalah dhunnya. Karna mon rèng towa sè adu'um, makè ta' padâ ka'dinto ana' ta' kèra agugat. Dhâddhi mon rèng towa sè adu'um ghi' odhi', makè ta' padâ, makè sèttonga ollè du lokè', sèttonga salokè', nèka ana' ta' kèra agugat mon rèng towa sè adu'um. Kèng mon è dinna para rabu, pas arè tang tana untuk rabât engko' pan matè. Ghu'-lagghu' kapan sèdhâ, sè arabât è kambhuri, è cangghi' buru, bâdâ sè nyombhâng pèssè, ta' nyombhâng lako. Bâdâ sè nyombhâng lako, ta' nyombhâng pèssè, bâdâ sèttonga sè ngapolong. Nèka ghu'-lagghu' èkatokar tanana. Bânnya' kadhâddhiyân è compo' kadhi ka'dinto, mangkana sè langkong saè, pon bâghi kabbhi, pon. Ajunan, pottrana po-seppo, la pas pamarè kabbhi, kana'. Tang dhunnya rè pa' lokè' rè bi' ko' èbâghi kabbhi, dhi' arè dhing kakè, dhing kakè, dhing kakè, dhing ko' ta' andi' dhunnya sè tella. Dhâddhi engko' marè tang urusan sè, tang tanggung jawab marè. Ompama ghu'-lagghu' pas ana' macem bâdâ sè bâk ta' patè saè para rabu. Pas macem ka rèng towa macem pas nongko'a. Macem pas ka rèng towa ghi' odhi' la ka macem pas tana èpaghemmet èjhuwâl kabbhi. Paberri' dhâri rèng towa ka ana' nèka ollè ècabut polè. Dhâddhi paberri' hibah mon minal usul ilal far'i, mon dhâri rèng towa ka ana' nèka ollè èkala' polè. Ta' padâ bân paberri' ka orèng laèn. Mon paberri' ka orèng laèn, ka'dinto ta' ollè èkala' polè. Kèng mon paberri' dhâri rèng towa ka ana', ollè èkala' polè salama bhârâng nèka ta' ngallè kapamilikan ka orèng laèn. Dhâddhi mon bi' ana' ghi' ta' èjhuwâl, ghi' dhing ana', ollè tarè' polè. Kakè, Cong, macem pas kèng la nyala'a, Cong. Wis, tana sè èbâghi kakè bi' ko' èkala'a polè, langsung dhâddhi dhing sampèyan polè. Dhâddhi ompama bâdâ kata'saèyan sabellum sèdhâ, kala' polè saos. Mangkèn la pamarè bâghi kabbhi apa-napa. Omor ta' èpangghi para rabu. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ, manabi tana ka'dinto ampon lastarè èdu'um èbâghi rata, insyaallah aman salastarèna sèdhâ. Ta' osa faraid, ta' osa faraid. Sè faraid nèka mon tana ta' èbâghi. Mon nga' nèka dhâggi' bâdâ faraid nèka, kodhuna faraid nèka. Mon la èhibâ'aghi ghi' odhi' nèka ta' osa faraid. Napa sè faraid jhâ' la marè èbâghi ghi' odhi' bi' rèng towa. Langkong saè, ghâlânon. Nèka pendapat pribadi. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro', ta' apa-apa, jhâ' sampèyan atokar ghulâ ta' kèra ngèdhing. No apa-apa. Paham, paham maksud ghulâ ghi? Jelas, jelas, jelas. Pon. Dhâddhi Nabi Yakub ketika sèdhâ, sè persiapaghi, "Cong, engko' matè, ya, Na', engko' matè, ya, Rè'. Mon engko' matè ghu'-lagghu' kakè jâ' apa sè èsembâ? Apa sè èsembâ? Bâ' pagghun nyembâ Allah." Sèttong nèka, Nabi Yakub. Pindah ka nabi sè laèn, para rabu. Coba perhatikan. Ketika Nabi Ibrahim ka'dinto rajhi bân pottrana èsabâ' è Mekkah. Nabi Ibrahim adakwah. Rajhi bân pottrana èsabâ' è sèttong jhurâng sè tadâ' orèngnga sakalè. Èpakowa du'ana Nabi Ibrahim, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah." "Inni askantu min dzurriyyati," ya Allah, dân kaulâ masabâ', menempatkan, dân kaulâ nyabâ' ana' bân na' poto bân pottra kaulâ, biwadin, è sèttong jhurâng, ghairi dzi zar'in, jhurâng nèka tadâ' bu-tombu'na, jhurâng nèka tadâ' ka'-bhungka'anna, coma sè bâdâ tana bân bâto. Inda baitikal muharram, Kèng jhurâng nèka sè ètempati ana' bân binè nèka, semma' dâri dâlemma ajunan, budiyân Baitullah è ka'dinto, kèng Baitullahna ghi' tadâ', Ka'bana ghi' tadâ'. Kèng pottra bân binè kaulâ èsabâ' è tempat sè tempat nèka semma' bân dâlemma ajunan bân Baitullah. Ponapa tojjhuna mè' sabâ' semma' ka Baitullah? Rabbana liyuqimus shalah. Rabbana, adhu Pangèran kaulâ, liyuqimus shalah. Bi' dân kaulâ ana' sè èsabâ' è tempatta Baitullah nèka ma'lè dhâddhi na' poto-na' poto sè abhâjâng, sè nyembhâ dâ' ka ajunan budiyân. Dhâddhi dân kaulâ matoro' ana' poto dân kaulâ padhâddhiyâghi orèng sè nyembhâ ka ajunan. Nabbhi Ya'qub para rabu, èpènta ka Allah na' potona ma'lè nyembhâ ka Allah. Nabbhi Ibrahim, èpènta ka Allah na' potona ma'lè nyembhâ ka Allah. Bahkan è du'a sè laèn Nabbhi Ibrahim, "Rabbij'alni muqimas shalati wa min dzurriyyati." Ya Allah, dân kaulâ padhâddhiyâghi orèng sè pagghun abhâjâng nyembhâ ka ajunan. Dân kaulâ malolo, "Wa min dzurriyyati," na' poto kaulâ sè èpènta, padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè tako' pagghun nyembhâ dâ' ka ajunan. "Rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, tarèma'aghi du'a-du'a kaulâ. Jelas, jelas? Jelas? Mangkana, wah, èsabâ' bi' Nabbhi Ibrahim pottrana è sèttong tempat sè anyama wadi. Wadi nèka jhurâng. Mangkana Ka'bah kassa' kan maso' ka dâlem, ka bâbâ kassa' kan, dâri dasar kassa' kan ghi' ka bâbâ, lakar jhurâng kassa'. "Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Kèng tempat nèka semma' bân Ka'bana ajunan. Èdu'aaghina, dhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Dhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Mandhâr ta' karowa dâpa', mandhâr hajjiyâ. Kaulâ marè dâpa' soalla kèng ta' hajji nè. Abâ' jhâ' ghellâ'. Kaulâ nèka tamaso' citas bânnè, ajjhina è attas è bâbâ bânnè. Dhâr padâ dâpa' kabbhi, amin, Allahumma. Mon terro dâpa'a ka Mekkah, terro dâpa'a ka Mekkah. Empèyan terro dâpa'a ka Mekkah? Perhatikan, sè pertama, mon bâdâ orèng dâteng dâri Mekkah sampèyan aziarah ca'na rèng Madhurâ. Entar acabis, ta' langkong, Bu'. Mon entar ka rèng dâteng dâri Mekkah rè jhâ' mènta kodhung. Hahaha. Jhâ' rèngan kaulâ man ghân kapètto molè dâri romana sè dâteng dâri Mekkah. Lo' dâpa' ka bengkona la kala ambu è bâbâna nyor. Abbhu, attas sè sèngsal kabbhi èbukka'. Ollè apa kakè, Lè'? Engko' ollè dupa bân cella' dhing kakè. Andi' sarimi duwâ', Lè'. Itu haram andi' karo siwak kana' pappa'an takaè, èko. Mè' engko' ngèbâ 2 kilo ghellâ', èko. Bâdâ sambodâ, iyâ, Bu'? Bâdâ. Adâ, iyâ, jhâ' ngako todus, Bu'. Urusan lè-ollè bhâi kabâlâ ro' pangajiân, teppa' empèyan sobung, dâ' iyâ. Padahal sè ngoca' sobung jiyâ teppa' ka orèngnga jiyâ. Mon tar ka rèng dâteng dâri Mekkah nèka empèyan jhâ' mènta kodhung, jhâ' mènta tasbih, mènta napa? Mènta du'a. Mènta du'a, Lè', kakè rèng dâteng dâri Mekkah, Lè', mara du'aaghi, koca'na du'ana kakè mandhi. Sanèka. Du'a dhâggi'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Marè, Lè'. Yâ marè, Bu'. Ma' cè' pandâng, Lè'. Yâ mon terro sè lanjhâng mangkat dhibi', Bu'. Adu'a nèka sampèyan mon ta' onèng ta' osa ca' Arab. Dhâddhi mon ajunan dâteng dâri Mekkah, pas bânnya' rèng aziarah, pas mènta du'a ka sampèyan, tèghâl sampèyan ta' osa ca' Arab. Mon ca' Arab bilâ sampèyan sè adu'a, jhâ' ta' onèng, jhâ' makè ka Mekkah nèka belum tentu onèng ca' Arab. Ta' mungkin mukim è Mekkah, mungkin umroh. Kan ta' onèng mon karo kènèng 15 arè, jhâ' karo, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, thoriq, thoriq." Ta' karo sanèka sè apal palèng. Karèna ta' apal kèya karo kèng, "Ya Allah, ya Allah, haram, haram, thoriq, thoriq," karo dhiyâ tho. Masa adu'a nèka, "Ya Allah, ya Allah, haram, haram, thoriq, thoriq." Ca'na malaèkat jhâ' pok-pok kacolo'en ngara kakè. Empala ta' tao, ta' osa adu'a ca' Arab, langsung dâ' iyâ rè. Ya Allah, orèng sè hadir kabbhi nèka padâpa'aghi dâ' ka dâlemma ajunan, padâpa'aghi dâ' ka Madinana ajunan, paghâmpangaghi rejhekkèna. Sanèka. Tèghâl, ta' osa theng-mathengtheng ca' Arab. Pola sampèyan rèng Jhâbâ, "Ya Allah, sadurungè bhâdhân kaulâ nyo'on pangapunten," ca'na Jhâbâ sampèyan. Pola sampèyan rèng Cèna, "Lè'-bilè' cong lilingè sancang," dâ' iyâ ta' osa. Pola sampèyan rèng India, "Tumse mohabbat karega." Dun. Ngakopa'. Napa? India? Ongghuwân. Ongghuwân. Siap anyanyi reng-bhâreng? Siap. Ongghuwân. Pakajâ sowarana ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap anyanyi reng-bhâreng? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Salatullah, salamullah, dawam. Ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam. Ala nabi khairi syafi'ina. Lagu nèka bilâ ollè ghânjhârân. Sareng. Salatullah, salamullah, dawam. Ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam. Ala nabi khairi syafi'ina. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Shalatullah, salamullah, dawam. Parèngè jhâlân, Kèyaè. Alan nabi khairil mursalin. Tèghâl jhâ' tolè kabbhi, Bu. Shalatullah, salamullah, dawam. Alan nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân satarètanan. Kèng nyoprè rahmat dhâri Pangèran, tor ngarep syafa'at dhâri ajunan. Shalatullah, salamullah, dawam. Alan nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam. Alan nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin, Ka'. È sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladhi dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Shalatullah, salamullah, dawam. Alan nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam. Alan nabi khairi syafi'ina. Allahumma sholli ala Muhammad. Apal ka laguna, yu? Ta' apal? Padahal la èbâli'i pa' kalè. Anèng mon statue sakalè mè' langsung apal statue, statue, stel. Allah. Anang saprè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terrossaghi napa lagi? Dhâddhi, kaulâ bân ajunan kodhu andi' target, para rabu. Kaulâ bân ajunan kodhu andi' tojjhuwân. Pottrana sampèyan èpaka' kanto èpasakola, napa tojjhuwânna? Tang ana' sè èsabâ' ka madrasah, sèttong, kèng ma'lè dhâddhi orèng sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu. Ma'lè dhâddhi orèng sè nyembhâ dâ' Allah Subhanahu. Ma'lè dhâddhi na' poto-na' poto sè ajhâuwi kalakowan-kalakowan haram. Sehingga mon ajunan nèka dâ' ampon saka'dinto tojjhuwânna. Tang ana' jâ enjâ', ko' ta' penting tang ana' jâ budiyân dhâddhi apa, dhâddhi apa, jâ pacang ngalla budiyân. Sè penting, tang ana' jâ dhâddhi orèng sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon tako' ka Allah, dhâddhi napa bhâi pottrana kaulâ bân ajunan, insyaallah bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Kan mangkèn nèka para rabu, sè malarat kan nyarè sè tako' ka Allah nèka mangkèn. Apa? Ca'na rèng towa, apa ora la? Orèng jâ mon lambâ' kèng karna Allah, Cong. Mon satèya kèng karna ollè, kok. Bhender. Sehingga mangkèn nèka orèng nèka ta' endâ' dâ' ka kakanan haram. Mon ka dhâ'ârân haram, ta' endâ'. Ka babi, haram. Ghâlânon. Patè', haram. Pèssè haram. Enjâ' lo apa-apa. Dhâddhi sè haram nè mangkèn mon dhâ'ârân, mon pèssè para rabu, abbhu, makè è Bhângkalan, Ka'. Wah, ngoca', abbhu mon kangko' kana', makè pèssè haram la haram, sè penting ta' rebbhâng è tana, kok. È Bhângkalan, mon è kanto, adâ' bhidhâna ghi. Ah, mara ta' parcajâ, yu. Haram nèka lo' kodhu ollè ngèco' malolo. Setiap obâng sè ta' ngangghuy akad syar'i, maka ka'dinto hokomma ta' ollè para rabu. Jelas? Jelas? Ta' kodhu ollè ngèco', ghi. Ta' kodhu ollè ngèco'. Ghâlânon, mon aotang 1 juta, kodhu majâr 1.100.000. Nasè' ghuring bâddhâi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar. Cocok, yâ, ko'. Sè ngoca' cocok jâ nasabah, jâ. Guket samènggu sèket. Ma' tao, jâ' ghulâ nasabah kèya. Hahu, hahu. Ayo, bârâmpa KK sè èenjhâng bhâdhân tatangghâ, ro? Para rabu, umpama kaulâ bân ajunan ghi' ta' bisa nyèmpang dâri ka'dinto, molaè mangkèn mènta ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâ' ajunan, ya Allah. Ta' langkong ghu'-lagghu' dân kaulâ, ya Allah. Pasalamettaghi dâri Bank Terkep, ya Allah." Hah? Bang, ah? Terkep. Jâ' nyarè sè dâ' iyâ. Nyarè sè ngènjhâm 1 juta, pas majâr nèng 500 rowa. Ajo nyamana Bank Terkep juwa. Insyaallah sè dhâddhi bank makè sabâna ghi' juwâl mon dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong, Ka', jâ' nèka pangajiân, ghulâ kodhu madâpa', ta' ènggi, Bu'? Ghulâ kodhu madâpa', pokong mon bâdâ orèng jhâm-ngènjhâm 1.000, pas majâr lebbi dâri 1.000, nèka hokomma ta' ollè, para rabu. Nèka nyamana mabudhu. Jelas? Nèka nyamana mabudhu nèka. Dhâddhi, mon sampèyan pas ngoca', "Iyâ, dâ' remma sè haram jâ' rèng la è man-dimman bâdâ." Dhâddhi, parkara haram nèka bânnè kapan è man-dimman bâdâ pas dhâddhi halal, bhunten, para rabu. Haram nèka jâ nèka lako èkabânnya', iyâ jân haram. Torè ghulâ atanya'a, rèng binè' matao pokang haram napa ta' haram? Sampèyan pas ngoca', "Haram dâ' remma jâ' satèya orèng matao pokang kabbhi." Dhâddhi pan pokang èpatao kabbhi, pas halal dâ' iyâ. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ mayu abângkang. Coba, hahaha, Ka'. Bâ, sapora, sapora, jâ' nèka pangajiân ghulâ parlo madâpa'. Dhâddhi tako' bâdâ sè taon, ta' ollè, na', iyâ. Ènggi, pokong mon ngènjhâm 1 juta, pas majâr kodhu lebbi. Nèka ta' kèngèng, para rabu. Baik sè aberri' otangan otabâ sè aotang, nèka hokomma padâ ta' ollè. Bâ, jâ' ghulâ kèng aotang sala pèssè ghulâ la bânnya', ta' noro' pas ghi' haram kèya. Empèyan nèka termasuk orèng sè melakukan transaksi tersebut. Berarti sampèyan i'ana ala maksiyah. Empèyan sè nolongè. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, mon ta' sanèka otang ka tatangghâ pa ta' èberri'. Bhender. Rèpot mangkèn apa-napa. Ghi-soghina. Ma' ngartè, ya? Odi ko' ceramah dâ' iyâ bhâi, ta' wadru, ta' so-lesso. Alhamdulillah, padâ ta' bârâs bân sè ceramah. Sè ceramah dâ' iyâ sè è bâbâ bisa ngartè. Sè ceramah ghi' èterrossaghi kèya, berarti ghilâ kèya sè neggu' mik rèya. Abâ jhâ' la'-ghellâ' rèken ko' ghilâ la'-ghellâ'. Obo teppa' karè ngapa dinna' rèya. Lanjut, èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nèka kalakowan haram para rabu. Dhâddhi kaulâ bân ajunan dâ' remma sè èlmo nèka adhâddhiyâghinah kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Tèngka lako nèka pas teppa'. Sanèka lho. Umpama mangkèn ajunan ghi' dâlem kabâdâ'ân nga' nèka dhuli tang cicilan ghi' lo' marè. Pamarè atorè ghâllu. Mangkana ta' èpamarè dâ' iyâ. Kèng nyo'on ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ bherri'i rejhekkè sè ghâmpang, ya Allah. Bherri'i rejhekkè sè halal marèna, ya Allah. Dân kaulâ, ya Allah, ta' terro polè dâlem kabâdâ'ân-kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, ya Allah." Insyaallah, bi' Allah dhâggi' bhâkal èberri' jhâlân kalabân jhâlân sè ghâmpang bân samporna. Amin. Amin, Allahumma. Bâdâ polè. Terrossaghina ghi. Terrossaghina. Mon bâdâ pèlèyan-pèlèyan, ro. Bâdâ pèlèyan, pèlèyan presiden, pèlèyan gubernur, dan seterusnya. Ta' nèng terrossaghi. Abâ sè nèka pangajiân, Ka', kan kaulâ kodhu ngabâlâ. Èngghi. Bâdâ pèlèyan presiden, pèlèyan gubernur. Pas bâdâ du'u manobâng. Kaulâ atanya'a ka sampèyan, sampèyan mon èberri' pèssè nèka, èkala' napa ta' èkala'? Èkala' napa ta' èkala'? Sip. Iyâ, ma' ta' èkala' jhâ' èberri'. Jhâ' rèng ngèco' kèng tako' èporpor. Korang bânnya'. Apa kan ghi, ghi? Kan èberri'. Hadirin, ta' langkong, ta' langkong, ghi. Calon sè aberri' obâng nèka hokomma bisa haram, bisa halal. Dhâddhi, mon calonna, presidenna, gubernurnya, bupatinya, kepala desanya yang memberi uang itu bisa halal, ya bisa ta' halal. Mon sè halal dâ' remma, abâ' ngalakar mencukupi syarat dhâddhi pemimpin. Abâ' ngalakar mencukupi syarat dhâddhi pemimpin, sè laèn ta' mencukupi syarat. Kèng coma makè abâ' mencukupi syarat dhâddhi pemimpin, mon ta' majâr ka masyarakat, ta' dhâddhi. Karna mon ta' majâr, ta' èpèlè. Èngghi, kan? Padâ makè è Bhângkalan, jhâ' mon tanya'aghi, "Mèlè sapa, Lè'?" "Yâ, ta' noro' cekcek, noro' tèkos, ta' noro' sèket, noro' satos." Bhângkalan. Dhâddhi, calon pemimpin nèka aberri' bisa saja halal para rabu. Calon pemimpin itu memberi uang, hukumnya boleh, ada yang boleh. Calon pemimpin memberi uang kepada rakyat itu hukumnya boleh, bâdâ sè halal. Carana sè halal dâ' remma. Dia memang mencukupi syarat untuk menjadi pemimpin. Kèng mon ta' aberri' obâng ta' dhâddhi polana, ta' kèra èpèlè. Akhèrra ma'lè dhâddhi aberri' obâng, jhâ' mencukupi syarat. Paham? Dhâddhi, mon sè aberri' hokomma halal, kèng mon sè narèma hokomma ta' nemmo sè halal, kaulâ haram kabbhi. Bâh, parèksanè ka kèyaè dhâggi'. Bhunten ongghu nèka, secara hukum fikih sanèka. Kalau pemimpin yang memberi itu hukumnya boleh. Boleh. Kenapa? Dia mencukupi syarat. Kalau tidak memberi uang, ta' èpèlè. Akhèrra aberri' nèka. Hokomma nèka ollè para rabu. Dhâddhi ta' dhusa, pon. Ta' dhusa. Karna mon ta' aberri' ta' èpèlè. Kèng sè narèma obâng nèka hokomma haram kabbhi. Èngghi, nèka hukum fikih, nèka hukum fikih. Terus, bagaimana solusinya? Dâ' remma carana nèka? Sanèka, empèyan mon èberri' kala'. Mon parlo tanya'aghi, "Bâdâ polè, Ka'?" Kala'. Kèng ta' langkong, obâng nèka nèka bi' sampèyan jhâ' sampè' dhâ'âr. Jadi, malè bâdâ rèng ngakan pèssè, Lè'. Iyâ, bânnè pèssèna pas èontal dâ' iyâ. Jhâ' kabelli bherrâs, jhâ' kabelli jhuko', jhâ' kabelli mènnya'. Paham? Jhâ' kabelli jhâjhânna ana'. Kabelli apa? Kabelli semmèn, jhâlân sè bâng-lobâng jiyâ empèyan tambellaghi kala' dhiyâ jiyâ. Ropa bânnya' mè' pola sampè' cokop dâpa' kalowar jiyâ. Èngghi, dhâddhi mon sanèka dhâggi' padâ salamet para rabu, padâ salamet. Sè aberri' salamet, sè narèma salamet. Jelas? Paham, paham, ghi? Insyaallah, kor sanèka, insyaallah padâ salamet. Dhâddhi sè aberri' hokomma ollè para rabu. Pemimpin yang memberi itu boleh karena dia sudah mencukupi syarat jadi pemimpin. Sè narèma ghulâ bân ajunan salamet bi' Allah, jhâ' rèng èbâ' ka jihatul am kèya. Èbâ' ka parkara sè bersifat umum, akhèrra padâ salamet, akhèrra padâ sukses, akhèrra padâ bhâjjhrâ tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Wis paham, paham, ghi? Paham? Èngghi, nèka jhâ' pangajiân, Ka', kan kodhu èpadâpa', ta' èngghi, Ka'? Dan ghulâ bhunten, bânnè niat madâpa'a bhunten, ghulâ kèng niat akandhâ'â hokom. Èkalako sakalangkong mandhâr salametta. Ta' èkalako, ta' ètoro'. Ta' pa-apa jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra polong bân kobhurân ghulâ. Palampiyan èporbor ta' kèra teppa' ka engko', jhâ'. Kèng mandhâr padâ'â salamet kabbhi, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, mandhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sajjhâm la, korang dhiddhi'. Hah? Korang? Kamu kurang? Ih, kamu kurangan ya? Aku udah. Èngghi. Ana' ngèdhâ jhâ' ghâlubuk dâ' iyâ mon ghellâ' jiyâ, Bu. Ana' èpatèdung, èpatèdung pan ngèdhâ pas ghâlubuk, dhâggi' ngèdhing pas mènta alè' jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâlina polè. Dhâddhi kan mangkèn sampèyan pottrana èsabâ' ka sakola'an bâdâ tojjhuwân napa tadâ'? Bâdâ tojjhuwânna napa tadâ'? Ponapa tojjhuwânna? Ma'lè na' potona kaulâ ajunan dhâddhi na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu. Dhâddhi napa saos? Budiyân kasokan Allah. Dhâddhi dokter, yâ atorè sè pentèng dokter tako' dâ' Ghustè. Dhâddhi ponapa? Dhâddhi jabatan, dhâddhi pejabat. Yâ atorè. Malah parlo pejabat nè dâri kalangan ustad, parlo nèka pejabat dâri kalangan kiyaè. Paham? Apa napa para rabu? Mon sè dhâddhi pemimpin nèka orèng sè andi' èlmo, insyaallah aman. Amin. Alhamdulillah. Pemimpin-pemimpin kita kiyaè kabbhi mangkèn kan, ghi? Kiyaè kabbhi kan? Alhamdulillah di Sumenep yang menjadi bupati, wakil bupatinya juga kiai, betul? Hadir di tengah-tengah kita. La kar kodhu bâgiyân sè andi' èlmo nèka dhâddhi pemimpin. Apa napa? Karena mon sè andi' èlmo sè dhâddhi pemimpin nèka bhâkal mabeccè' bhârâng-bhârâng sè ta' saè. Pamekasan, bupatinya kiai. Sampang, kiai. Bhângkalan, padâ sadhâjâ, insyaallah, sè neggu' makè Bhângkalan jhughân para kiai. Mola pemimpin-pemimpinna nèka orèng-orèng sè andi' èlmo, insyaallah tako' ka Allah. Mola tako' ka Allah, insyaallah nèka sè bhâkal mabeccè' para rabu kaulâ bân ajunan, sehingga mon la èmolaè dâri attas tako' ka Allah, insyaallah ka bâbâ nèka bhâkal ghâmpang dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna, Allahumma amin. Dhâddhi, yâ atorè pottrana ajunan èsabâ' ka kanto nèka, budiyân dhâddhi napa saos? Dhâddhi pemimpin, yâ atorè sè pentèng tako' ka Allah. Dhâddhi tanè, yâ atorè sè pentèng jhâ' ampon ngangladhân tabunan. Dhâddhi dokter, yâ atorè sè pentèng mon nyontik, nyontik di budi. Jhâ' akopa'. Bâtanggi. Bâkal è dinna' mon èsontik, yu. Masa' èto'ot dâ' iyâ? Mola torot, ka. Hahaha, iko. Dhâddhi napa saos kalau sudah landasannya takut kepada Allah? Insyaallah salamet. Apa napa sebab mè' salamet? Allah sè ajhânjhi, "Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa. La yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba. Dzalikal yaumul haqq. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andzarnakum adzaban qariba. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Dhâbuna Ghustè, orèng sè nya'-bânnya' nèka budiyân, sèrè sè salamet, penceramah. Cang sapa? Kholil Yasin nyaku pastè maso' sowarghâ, padâ ta' ètemmo para rabu. Ta' ètemmo, bisa saja Kholil Yasin sè maso' naraka. Ajunan sè è bâbâ maso' sowarghâ kabbhi. Sapa sè ngoca' amin, jhâ' dhok-dhokghâ ngara. Bisa saja Kholil Yasin maso' naraka, sampèyan maso' sowarghâ. Amin, èko. Rè kènè' papotto nang ko' bi' rèng dinna' rè. Allah, teppa' karè ngapa rèng dinna' rè, Ka'? La haula wala quwwata illa billah. Jhâ' ra, jhâ' ngoca' daripada salamet kè, dâ' iyâ. Aduh. Samor-omor acara maburu' dinna' rè ko' èpapotto. Jhâ' akopa' kakè. Sebel deh. Masa kè? Bisa saja ghulâ maso' naraka sampèyan ka sowarghâ. Amin, èko. Mè' cè' dâ' iyâ kakè, yu. Sungguh dirimu teganya, teganya, teganya. Ho, pada diriku. Dâr maso' sowarghâ kabbhi. Dâr padâ'â salamet kabbhi. Lha, jiyâ amin pakajâ. Kabâlâ bisa saja ghulâ maso' naraka sampèyan sowarghâ. Amin, èko. Ara mè' ta' obbhung tempona toron dâri mobil ghellâ' ko'. Aduh. Teppa' karèng dâ' iyâ dinna' rè. Temmo jhâ' dâ' iyâ ko' la ta' kaonjhângan dâ' enna' ko'. Pon. Dhâddhi napa'a saos, sè pentèng sèttong koncina, tako' dâ' Ghustè. Apa napa ma' kodhu tako' ka Allah? Karna inna lil muttaqina mafaza. Enga' napa'a saos ghulâ bân ajunan nèka budiyân bânnè marghâ ustad, bânnè marghâ tanè, bânnè marghâ dhâghâng. Sèra sè tako' ka Allah nèka sè bhâkal salamet. È dhunnya, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sèra sè palèng molja? Napa Syekh Kholil Yasin polana ceramah? Bânnè, napa cang tako' ka Allah. Mon sampèyan ahli jâgâ malem, atahajjud, ahli duha, maos Qur'an, dzikir, Kholil Yasin dâ' pa-apana para rabu. Kholil Yasin karo pèlak akandhâ. Ghulâ ta' tahajjudan, ghulâ ta' abhâjâng duhaan, ghulâ ta' ngajhiyân Qur'anan kecuali rang-rang mon tempona sempat. Sampèyan sè ahli duha bân arè, sè tahajjud bân malem, sè ngajhi Qur'an, lebbi molja dâri Kholil Yasin. Mara ngoca' amin polè. Iyâ, lo' pa-apa. Iyâ, ongghuwân lo' pa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon mangkèn nèka ta' èpangghi, sèttong okorna, mon la tako' ka Allah nèka bhâkal salamet. Mangkana bâdâ lagu, "Jadi petani, jadilah petani yang takwa." Sè Jadi pedagang, jadilah pedagang yang takwa. Kan bâdâ lagu lagi. Jadi apapun, jadilah apapun yang selalu bertakwa. Artèna, ghulâ bân ajunan mon la tako' ka Allah nèka bhâkal salamet, è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat salamet. Dhâddhi ajunan molaè mangkèn, tang ana' mè' pangajhi, tang ana' mè' pasakola. Sèttong, kèng ma'lè dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Mon la sanèka sampèyan, akhèrra ana' mon la molè ka roma, pas kodhungnga èbukka'. Nè', totop obu'na jiyâ. Kakè sè èpasakola bi' ko' bânnè parlo ranking. Bânnè parlo dhâddhi bintang pelajar. Kèng parlo ma'lè kakè dhâddhi tako' ka Allah. Totop obu'na jiyâ. Ta' abhâjâng sobbhu, jâgâi, jâgâ, Cong. Engko' ta' kèra bhunga mon karo kakè jiyâ. Bisa amaèn slot, mon karo kakè jiyâ pèlak judi online. Makè ollèya pèssè mennang bisa mellè mobil marghâ judi online, ta' kèra bhunga ko'. Kèng mon kakè bhâjâng èjâgâ lèma bâkto, kakè jiyâ sè bhâkal mabhunga sèngko'. È dhunnya mabhunga, è akhèrat macellep. Dhâddhi, mon la ampon tako' ka Allah yang menjadi tujuan, maka pottrana ajunan bânnè coma èpasakola, tapè dâpa' ka compo' èawasi bi' rèng seppona. Apa-napa sabâb? Na'-kana' sè bânnya' gagal nèka para rabu, gara-gara rèng towa ta' andi' tojjhuwân, sehingga ana' sè pentèng la asakola, molè alako napa bi' rèng towa ta' diawasi, ta' kèra to beccè'. Apa-napa sabâb? Ana' è sakola nèka coma èajhâri teori, sementara praktek bâdâ è compo'. Makè sakolaan èajhâri halal haram, kèng mon dâpa' ka roma kodhungnga èbukka' bi' sampèyan ta' èro-aro, maka ta' kèra beccè' pottrana sampèyan. Makè sakolaan èkabâlâi mahram, arè ta' ollè kapolong, arè orèng laèn, jhâ' toju' apolong, jhâ' neng wâ'-duwâ'ân. Kèng dâpa' ka roma ta' lè-molè ghân samalem pottrana sampèyan ètorot para rabu, ta' kèra beccè' pottrana sampèyan. Apa-napa sabâb? Sakolaan coma 4 jhâm, è roma 20 jhâm. Sakolaan coma teori, praktek bâdâ è compo'. Ta' mungkin kèyaè ajâgâ pottrana sampèyan karo po'-compo'. Kèng mon setiap rèng towa ajâgâ pottrana bâng-sèbâng, maka pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Is, lesso la. Ya, mon la lesso. Korang. Sajjhâm aghi'. Iyâ, mon sè è bâbâ. Mon sè è attas rè. Jhâ' pas nyanyi, ghulâ insaf mangkèn, pon. Lha ghellâ' lè ghântè' sholawat, jâ. Èngghi. Adâ' la. Ta' nyanyian ghulâ mangkèn. Mon nyanyi kèng kaloppaè. Dhâri kaloppa'anna èko. Lè anyanyi polè. Allah. Ètemmo jhâ' dhiyâ ghellâ' ngèbâ'aghi kaset bhâi bhikko aghi, yo. Pon. Dhâddhi, inti sè èpadâ Pa' dân ghulâ torè, pa' andi' tojjhuwân para rabu. Mon andi' tojjhuwân sampèyan bhâkal ajâgâ. Kèng mon sampèyan lo' andi' tojjhuwân, sè pentèng tang ana' la asakola, sè pentèng la mangkat, tatangghâ mangkat, tang ana' mangkat. Sehingga pottrana sampèyan dâpa' ka roma abhâjâng ta' sè pentèng la asakola. Ta' kèra èjâgâ, anapa sampèyan ta' andi' tojjhuwân? Padâ bân rèng nemmen bhâko, kassa. Mon andi' tojjhuwân, tang bhâko kodhu ghântheng, kodhu jhulu. Iyâ, èjâgâ. Tako' korang sèremma, è parjhâlânan, kassa. Tako' bi' ola, èsemprot. Amanapa? Ma' lè dâunna pagghun ghântheng. Kèng mon ta' andi' tojjhuwân, sè pentèng tatangghâ namen, ko' la namen, èbhâdhuk ola, ta' èbhâdhuk la iyâ kaiyâ. Ta' kèra dhâddhi, hadirin. Ta' bisa. Padâ makè pottra nèka kodhu andi' tojjhuwân. Tamen è atè. Ma' asakola madrasah. Ma' lè dhâddhi tako' ka Allah. Ma' èpamondhuk. Ma' lè dhâddhi tako' ka Allah. Ma' èsabâ' ka kèyaè. Ma' lè dhâddhi tako' ka Allah. Dhâddhi èjâgâ mon sampè' nyèmpanga dhâri tako' ka Allah èkambuli'i, insyaallah pottrana ghulâ bân ajunan salamet. Amin. Allahumma. Korang lebbina nyo'on sapora. Nèka marèna bâdâ ghuru kaulâ ajunan. Beliau alim, allamah. Beliau juga sebagai pemimpin kita, Wakil Bupati Sumenep, Kiai Haji Imam Hasyim, dhâggi' sè bhâkal molang. Jadi beliau selain ulama juga umara, dhâggi' ngajhi dâ' beliau. Dan ghulâ nèka bânnè apidato kèng apa-capa nyamana. Mè' sabâ' sè adâ'ân, mon ghulâ sabâ' sè budiyân para rabu, dhi' ghulâ sè budhu nèka adâ' sè mabeccè'a. Mon ghulâ bâ' sè adâ'ân dhâggi' bâgiyân sè kalèro èpabeccè' sareng beliau. Mon pas kèyaè pidato kaadâ' ghulâ sabâ' sè budiyân, mon kèyaè la mèra pidato ghulâ ghi' soro adâ-kandhâ, nèka padâ bân orèng ngakan kacang dhin-budina teppa' ka sè lotto'. Laèn palaèn, palaèn panèka kèkkè' pas paè. Dhâddhi sè paè èsabâ' kaadâ', paèng rèya. Dhâddhi, samoghâ sanaos sè èpadâpa' sakonè' mandhâr bâdâ'â manfaat. Èngghi, mandhâr dhâddhiyâ motivasi, pokok tang ana' kodhu tako' ka Allah. Pokok tang ana' kodhu tako' ka Allah. Nèka pon okoran. Karna ka'dinto sè èconto'aghi Allah dâlem Al-Qur'an. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.